Di musim hujan, daya tahan tubuh bisa menurun. Flu, batuk, demam, sampai masuk angin jadi lebih sering datang tanpa permisi. Makanya, jaga kesehatan itu penting banget. Tapi kalau kalian emang udah tumbang, kalian bisa beli obatnya di Apotek Queen. Seperti flu dengan obat Neosep, Ultraflu, dan masih banyak lainnya. Demam dengan Sanmol, Biogesic, Panadol biru, dan masuk angin dengan tolak angin. Tapi ingat ya, baca aturan pakainya. Jadi tunggu apa lagi? Segera deh beli obatnya di Apotek Queen. Apotek Queen, solusi kesehatan keluarga Anda.